What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ynne ka sngi u Montri ka sorkar jylla uwa man leh u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla, da lai pait lai sylli u ya ka Iawmusiang Shopping Complex hei emlang u EM wa pait ya ka chnat market ka JHADC, u Seiborlang Shadap, chirup kiwa kitkam ka Jaintia Tribal Traders Association wa kiwa chong dukan ha Iaw wa ki sahep na ka PWD. Ha kani ka sngi da em leh ka yalang wa tbian heiwa u Wailadmiki da ong u wa i pyndep ya ka Iawmusiang man i ka thong wa hakhmat yong o nadooh 2018 wa yakhun ya ka election MLA, neibhah wa man i thrang ki paidbah wa da sahteiñ da boon snem. Da ong u wa i pynwandur namo ka plan da leh nadooh ki snem 2007, 2008, ha i dor iwa phær bak la bak, neiwa katni, wei ha u 2024 da yoh poisa na ka sorkar jylla 25 klur tam, neibynta wow sdang chna biang ya ka. Chooh chooh da ong u wa katkam wa man katni i kreh man i 75% iwa da dep, deiwa e khublei ya u contractor u Pyrkhat Hing, uwa da kreh smat wow pyndep ya kani ka complex katkam wa da booh yow pyndep hapoh 24 bnai. Neiliang u Assistant Executive Engineer ka PWD Building u Wanker Slong da pyntip u wa ha kani ka complex daw em 320 tylli ki dukan. Neiliang u Seiborlang da e khublei u ya u Wailadmiki Shylla wa da kreh sakhiat u wow ye u yoh poisa wow chna ya kani ka complex, heiwa da khana u wa katni em palat 700 tylli ki permit wa da e ka JHADC. U President ka Jaintia Tribal Traders Association, u Yatha Najiar da ban jur u wa chwa wow kynriah ya ki cha Iaw Thymme, da em palat 600 tylli ki dukan, tangwa katni u chna wandu 320 tylli, man iwa eh bha. Neibhah daw mih i awri ya knieh ya ki dukan manda wai ya ka. Da kyrpad u wow thooh lad kammon wow ye u pdiang ya waroh kiwa chongdai, khnang yow neh i burom ya u MLA kamjooh ya ka District Council. Hajrong ini neiliang u Wailadmiki da ong u wa i kreh ya ki dukan man i katkam ka plan wa da pynkhreh nachwa, wei emkam u ya pynbait ya ini hapyrdi ka Jaintia Tribal Traders Association wa ka District Council, deiwa yooluti u wa daw em ka lad hadien. Da pynrap u leh wa ka District Council ye ko wow thooh lad na ka 16 Finance, boi yoh yarap wow pynheh ya kani ka Iaw. Kammon u thooh lad neibynta wow kat neibhah katkam ka record yong ki hadooh katkam man kattæ leh 600 tam kiwa dang mo, kiwa dang em ya ki license. Tæ kam da pynsñiaw hyntu tæ nga kawi kawa kwah u ban biang sa chisien kam ong ya phi hyntu neibhah i heitu i por mo katwa heipor ka design stage. Ne heipor wa i heitu i por i nga da kam ong em pu em hi ka. Tæ puli ma sa i por le jan pu em hi u. Tæ heitu i por kitu ya plan ko i dem tip i ha kawon ka jingmut ka jingthmu yong ki, hynrei kam man kattæ kiwa chna i kam man kattæ tæ im em deviate lane im em kylla na katu ka original plan ka yong ki. Tæ hynrei han kattæ le i sñiawthooh i neibhah kam man kitu waroh kitu kiwa em license, katæ ka expectation yong ki, ka jingkwah ka yong ki toh em bait ko ma yoh sa u mo manda dep ka Iaw ka jingthrang ka jingangnud. Tæ nga booh ka jingkyrpad ha waroh ki mut kiwa emlang i khamtam ya ka seiñ yong ki nongchong Iaw wa u kyrpad o khnang wa kat da dang biang i por. Bad kamjooh le ya ka District Council. Tæ u kyrpad yow thooh phi ya katæ ka solution. Lane u ya chong phi, u ya pyrkhat, nga sñiaw jan deiwa ya chong, deiwa ya pyrkhat, deiwa ya sñiawthooh. Nga nga jam em u sñiaw phi. Lada mynstep man kawi hi, lada wan hi i da ka wan, da ka transparent solution. Da ka man transparent. Da ka jingyasñiawthooh lang wa ka District Council wa ka seiñ, wa kani ka seiñ chong Iaw, nga jan mem u sñiaw si. Lada mi le. Ryngkat ryngkat with the assurance wa neiliang yong ki la kam da klam kintu u thooh lad yow. Neibhah kam man kattæ dang kylli yow u SDO lentu wa toh wa kam man kattæ wa ka kini ki area hini la bakla sa ar mala. Sa ar mala ki dang ye ki extend cha jrong. Tæ mut dang em ka i, dang em ka provision, tæ mut yooluti ya khamtam na ka council le ka le kawa ye u yoh fund na ka, mon na ka central government, lyngba ka 16 Finance kawa daw wan, kamjooh le ter ter daw ya thooh lad lang i lyngba kiwi kiwi ki fund le. Tæ yow thooh lad i ma yoh sa u extend chooh chooh i khnang yow ye u accommodate. Bad hei jooh i por nga katkam ka jingyoo ka yong nga kamwa man kattæ, katwa da slem hi kani ka Iaw hini ka Iaw, ki Iaw kattæ kamwa manda spread ki. Tæ wat nga nga ya ka Iaw Thymme le mynstep man kawi tæ ma wan hi chaitai chini le kitu hi kiwa jooh lai Iaw heitai kim wiar kini tai le. Tæ heitai le ka, tai le ka space ko daw ye hi phi u ya pyrkhat. Mo khamtam i kitu kiwa the rest le ka tai le ka space ko ye hi phi u ya pyrkhat. Tæ hynrei nga sñiaw mut pait kam ini wa dep Kam ka example heitai hapoh ko kariah i kitu ki dai madan mo, ha PB leh. Yoo i katu leh man heh bha ka jingyakhun, tang man hadien nga yoo dei hun lang, dei ngait lang kitæ, ya klah, dei klah leh tip tæ nga yoo ba i ka kam katæ sak ne. Tæ hynrei kitæ toh ki example kiwa nga kwah u throw neibhah kwah i ma yoh sa nga katni dei yadoh yap i. Katni dei yadoh thiah i, katni dei yaklam chi yaklam i neibynta ka yaw yong i mo. Ka yaw chi yaw Musiang, yaw chi yaw Musiang. Tæ nga teiñ sa re mynstep man kawi tæ manda dep kani ka yaw tæ ya man ka kam katu ka khnap thang bru chi kiwi ki chnong ka katni da dep tæ ye nye. Da dep u chna tang em manu em thang. Tæ i leh mynstep man kawi ya manda dep kani ka yaw tæ ym em wa ya chong, ym em wa ya yi tæ mut manda da em kai tæ nga sñiaw wa mut ka jingsñiaw duh nong bad ka jingsñiaw jah burom ya i waroh kam waroh lang heini. Tæ nga kyrpad o tæ mut ong bai yoo luti o appeal o na diang yong District Council bad ka seiñ leh wow u em katæ ka jingsñiawthooh. Tæ hynrei chwa itæ leh kwah hi u yoh sñiaw neiliang yong ka seiñ yaw leh kam da em phi heini. Kam da phi leh kiwa da slem da thrang da angnud da i lad yow kat wa em no representative yong phi, u sñiawbha u yeñ yow klam lane e jingmut. I neiliang yong ka seiñ yaw, i da kwah u yoo i da ka yaw ka thymme, kawa i nong snem 5 tarik yong January 2011 da phah shift i chaitai ka yaw thymme kawa em katæ. I da jan u yoo i da ka yaw ka kam jingong yong ka District Council hei ti por toh le snem nang u pyndep i kani ka yaw. Hynrei sa akut ka kamtu, na ki daw ki miu tip i man ka politics. Hynrei i ka burom ku khro doh yow MLA yong i u katni ma Wailadmiki jingchingphia yong u hadooh man kani ka yaw katni. Hynrei wi wan iwa kwah wi chem nani kwah u ong. Wa toh wa hadien ka session yong ka District Council, wa no wi ni ki MDC ong u wa toh ki stall ym em ki kam em heipor dang chwa, i mut ka kam em ka yaw rim. I pynkhyrnget ki i. Then i chem jingmut iwa ki pra wa chong dai khut meeting i, ong i kani ka kam em kam i chem iwa ka District Council, khamtam wa u em in charge. Kamjooh leh yow i chem iwa u MLA wi ong i. Tæ da yoh i chem wa u em in charge e ka chithi cha u. Tæ e ktien no yong ma MLA yong iwa u chem, tæ da yoh i chem ne ka sngi. Tæ man ko ka yi ko kam da sñiaw wyntu i jingduna yong ki stall i man iwa chapalat. Iwa dang yoo luti iwa kani ka yaw ko thymme ko wow yoh heini, wow wanrah ka jingkyrkhu, wow wanrah ka wow yoh u chong kam da ka yaw set ko ka juk katni. Lada chim i ka kam mang i du ki stall katu. Du kamtu donhi. Tæ lada kamtu donhi man ko pynyatoh, ko pynawri, ko mih i mai ki pra i. Neibhah lada u master A yoh u chong, master B yoh u chong, ka wan man ka jingyamrem. Do mih i awri awra, wa dok. Council leh, ka jingkhia ya ka jingkit yong i kam ka District Council neibynta yong kani ka yaw toh de ko ke. Neibhah da ki phaw phaw snem, da ki phaw phaw snem sah kani ka yaw tyngkreng. Tæ hynrei lada pait katkam ki permit kiwa em, kiwa rim ki permit hadooh 700 tam. 700 tam em ki permit kiwa em ha kani ka yaw. Tæ kani na ka liang yong i manda chna ya kani ka yaw, manda chna ya kani ka building katkam man katta kat tep tit. Tæ mut ong bait dang chem chitom chu u i u pyrkhat hei jingyatoh wa kamnu u pynbiang i ya ki stall hei jingyatoh wa kini ki permit kiwa rim. Katæ toh ka jingpyrkhat yong i kawa chitom ha u pyrkhat. Tæ lada man kamtæ leh na ka liang yong i ntu dang yaklam wa u sar wa mut. Nalor yong kani ka scheme ko da yoh katkam man kat tep tit. Tæ mut boi daw thooh lad biang i u wan lad i ka scheme yow phah estimate biang hajrong yong kani yow pynbiang, yow ye u pynbiang waroh ki jingemkam yong i kam ki nongchong yaw. Tæ nga na liang yong nga toh katæ ka wi ka jingmut lane ka jingthmu kawa kongsan hei jingyatoh wa kani ka yaw. Yoo luti wa da ka jingyakrehlang yong phi kam ka association, ka jingyakrehlang yong minister wa maya yong iwa man u MLA yong phi na kani ka R Jowai. Tæ yoo luti leh wa u yoh biang i, daw yoh biang ya ka scheme, yow ye u kynton biang hajrong yong kani ka yung ko dep chna katkam man kat tep tit. Tæ khnang wa yow ye u pynbiang ya kini ki stall. Bad em leh hei jingyatoh wa kini ki stall na ki 700 tam em leh kiwa da chah cancel. Kiwa em leh u renew da ki phaw phaw snem. Ya kitu leh mut em hi kiwa da chah cancel. Tæ hadooh kattæ leh, tæ lada pait phi katkam man ni ka yung kat tep tit. Tæ yow ym pu em ya biang. Hadooh wow pynbiang ya kitæ ki jingemkam yong ki paidbah yong i, ym pu ye u pynbiang. Tæ nga na liang yong nga ka wi ya kyrpad ya phi kam ki association kiwa toh wa na ki ni liang nong ki nongchong yaw. Wa sñiawbha phi yakrehlang hei jingyatoh wa kani ka kam. Neibhah i leh ong kamtæ, boi manda dep i kani ka yung, ya man pathan ko ka kjut ba i kam ki nongchong chnong. Lada man ka kamtæ tæ mut man ko ka kjut ba i kam ki nongchong chnong. Tæ pynsih dur ko ya ka chnong ka thaw, bad pynsih dur ko ya ka ri Jaintia yong i waroh kawi. Yaleh ong kamtæ, neibhah katkam wa khana u SDO ntu hei jingyatoh wa ki stall. Tæ jan u ye ki u pynmih ya ki stall boi haduh 300 tam. 320. Tæ mut, tæ na liang yong i kam ong ntu, wa na liang yong i kam ka District Council, bad ka hei jingyatoh wa i em ka CWD department hapoh ka council yong i. Na liang yong ka leh haduh ynne ka sngi, dang pyrchang biang ko u chna estimate, yow pah chna estimate biang, yow wad biang ya ka scheme wa dang yoh u kton halor yong kani. Tæ katæ tæ mut he, na ka liang yong i tæ, nga na liang yong nga tæ, katæ he uwi wa ong i phi, nga na liang yong nga u thoh lad kat wa ye ym ye, u yaklam lang wa kini ki minister yong i, yow wad lad biang iwa dang yoh biang i ya ka scheme. Tæ lada yoh i ka scheme mynstep kawi, tæ waroh kini ki permit, jan ym yaduh ki. Tæ nga katæ he kwah u ya pynche lang heini por, tæ lada em kino kino, neibhah na liang officer yong i leh em ki, neibhah kani ymtoh dang duh kani ka term yong nga hi. Hynrei naduh mynchwa sah ni ka yaw. Tæ daw tæ mut chitom bha u ya batai hei jingyatoh wa ini ki permit kiwa rim. Tæ nga ong i phi em por por jooh pynpyrkhat ki nga. Kam kani he ka thaw kawa khian he ni ka thaw heini nong. Haduh 700 tam ki permit. Tæ mut, itæ daw ong heiti por tæ kamno ya psiah ki bru, kamno ya chong dai ki sa. Tæ manda chna i kani ki yung chi chna, kat wa chna i ka leh yow, haduh ynne ka sngi yow du 300 tam yow pynmih ki stall. Tæ lada man kamtæ leh, na ka liang yong i yow pyrchang i u wad ki lad ki luti kamno u leh i. Kat wa ye ym ye yow pynbiang yow pyndap ya kini ki permit ki rim hei jingyatoh wa ni ka yaw. Tæ chnong mo, kani toh chibynta kam ong i phi ntu ka jingbud dien. Neibhah ka jingthrang ka jingangnud hi kawan kawan kawa da sdang toh pyndep. Tæ khamtam kani pathan ko da sah teiñ da slem. Tæ ho neibhah hadien wa da sdang ka kam da lai da i tæ nga sñiaw malu mala ki concern yong khamtam ki main stakeholder heini toh ki nongchong yaw. Tæ hadien wa da sñiaw wa toh wa neiliang yong ki da pynsñiaw kiwa toh wa em katæ ka malu mala ko heipor wa vacate ya ki em mut 600 tam kamtæ numbers ki stall. Man pait ani ha kani tæ mut em wa 320 tylli ha wah haneng. Tæ nga kwah mut wan u pynyachem neibhah i leh, neibhah kamwa da yoo i phi kani toh ka project ymtoh ko dang thymme. Kani toh ka project ko da rim ko da lai luti da slem. Tæ nga pathan hadien ka jingtimti yong nga ka MLA syn ong, almost 30% yong ka kreh da man ko da lai. Ma 6 crore tam da yoh ki ya ka first installment. Tæ nga ka jingtip ka jingsñiaw yong nga tæ tharai kat kani ka kam u leh tæ da em ka consultation ya ki stakeholder. Mo katkam ka jingkwah, katkam katæ. Tæ sam khamtam ni leh da yoh pynche ya ki. Wa neiliang yong nga hadien wa da chimti wa toh na ka original design. Ym em u change ka tang ka jang. I follow i ya katu change ka jak wa toh ya kani ya ko yeñ kattæ mynchwa ka tin pyn convert i ka cha ka slab. Tæ katæ ka major changes, otherwise toh waroh katkam katu ka original plan. Neibhah i heitu i por nga katkam ka chimti, man chimti toh ka main i toh ka kyntien i yong wan pa wan u nongchong chnong Jowai toh mynnu dep ka yaw. Tæ nga neitæ daw nga ha ka smat thoh lad o pynyoh ya ka sanction, khut ya ka tender, da kam da lai ko. Hynrei sñiawsih u ong wa manda poi chiteiñ da mut tip ya katu ka khubor. Hynrei han kattæ la nga kam ong ntu kam da khut ya ki ntu, kawan kawan leh through ka consultation mih bha ka solution. Tæ ho da pynsñiaw ki em ki major demand ki yong ki. Tæ neiliang u EM in charge leh da emlang heini wa pait ya ka District Council mo, ya ka market neibhah kamwa tip i phi toh ki main stakeholder heini toh ka yaw toh yong District Council ki nongchong yaw, wa ki nongchong yaw. Tæ da yoh u pynyachem, da yoh u yi nga da appeal cha kiwa toh emkam neini chakhmat. Sñiawsuk wa katkam ka report na u SDO ntu da ong wa toh kam man kattæ 70% na ka kreh toh da man ka ko da dep. Tæ ym slem da yoh luti u dep na ko, tæ nga kwah nga da appeal pyn-ar liang kiwa toh neini chakhmat toh pynjor ki u yachong khnang yow yoh ki ya katæ ka mo ka solution nem i. Tæ ryngkat u EM in charge leh ntu da assure u, bad wa toh kamwa yoo i kani ka structure mut dang chah hi ko ya ka extension leh. Tæ neiliang yong ki leh da ong kiwa neiliang yong nga ryngkat hi leh u yakreh lang hi. Khat ya katæ extension ya kini kita neibhah yoo bha phi ka mut ka hardship yong ka District Council. Tang ka salary leh bi. Tæ kam man kattæ i khublei ya ka state government ha jingyalam yong Sir Conrad Sangma wa da assure mut wa toh wa mo u leh i reform hapoh ki council bad kamjooh leh assure u ya ka salary, u e ya ka salary. Tæ nga ngait skhem wa lyngba kini ki initiative na ka liang ka state government, tæ ka council mut u ye ko pyrkhat katu ya kini ki win ki jingemkam hapoh yong ka council.